Anna Ní Ghallachair. Is me se cahal gón agus haar ceann mór cór bhfuilm fáilte mór chríola arúróh ag an nócaid fíorúil seo, seolún an Nollaig de iris cór agus leor cór. Sulla gurm chaintear an tróna seo in aithneadíh, bhfuilm cúpla focail gasta buíothais a gháil le nar gcuid Muirí thoraí, sin iad clár na leor Gaeltachta, an chomhairle ealaín agus foras na Gaeilge. Tá muid go mór faoi chomainn acu as a go takeíocht leanúnach de imachtaí agus de ghríomhachtaí cór. Nis is pléisiúr páirsanta dúsa chaintear an tróna seo a chur an aithneadíh. Baní as airinn mór i ddír chonail a bhfuil a saol garamúil caite go céimúil aici i pléile nuahangacha an óscoil bhainúid. Ach le tamad a bhliantanis is fearr an aithne náisiúnta tarthaí mar Cathaoirleach Údarás Údarás na Gaeltachta. Is in sin atá sí cruthú go hefatach agus go gíisiúil amón an ól chuairim sin. Gan a hilliúm bhaile mar dearm is privilege agus is pléisiúr dúsa Anna Ní Ghallachair a chur uair láthair. Gur maigad a chathal, tá má tharbh buíoch as an chorúil chóir na Nollaig agus an dé leabhar seo an Dara réie agus an Loch a Seoladh. Agus mé geirí smaoinniu ar ábhar cainte a tharanga thola ceile ar an páirtí a leasfar agus is féidir, scríbhnaí agus léthirí cór agus an daoh scéal, Údarás na Gaeltachta agus an Flanad Teangaí. Iad siúd a bhfuil samach nu bríomhú agus bhirchan cin na Gaeltachta go náisiúnta. Cinma ar ábhar nachmíon go leor lé ar dar lom agus atá mar bhain chlách de hinscadal na Gaeltachta. Sin eilúint na múinteoirí. Ar náide tá go leor ábhar eile buinte leis a Gaeltachta ar chóir ardíú a haban tearthaí. An dí faltú náisiúnta a tharlaigh nuair a rinneadh gearradh siar ar litríocht na Gaeltachta náir teist an bheith sa hínéir ar an nábhar gur se rá deachar ag na Gaeltaí. Nasú de LeabhairCOMHAR nach bhfuil Shakespeare rá ag deachar ach sin scéal páris. Bhfuilm dalann scéal taú leis na Maltaí a deanta ag grúpa ibre a tá chur goine na náithí a bartaí ag an TM. An grúpa ibre ag máú ábhar Gaeltachta thuirteáil, cin de bhéon ar chusa teanam agus an canile le béin ar litríocht agus ar thíocht na Gaeltachta. Ach ar eis ag teist na múinteoirí. Le chuig bliana déag na mar sin, tímuid go leor polisíthe agus strateisi leis an Gaeltachta thorchan cin agus an neartú a tar leabhar níos fíorde na rud a bhí a tharlaigh le fad an leire sin. An fachtas le stadas áfriú agus ibre bhaint má an Gaeltachta is naon Súrapa. An strateisi blian an Gaeltachta dhéanamh sa deagdí dhéanamh sa trocha. Plan gríomhíochta an Gaeltachta dhéanamh sa fachdeagdí dhéanamh fíle fídó. An policy don na LeabhairCOMHAR tá isteach dhéanamh sa seaachdeag. I gascuirt as an policy éideachais, tá bonchéim agus bíorchéim trí bhean na Gaeltachta chur ar fáil. An bí éidir Gaeltachta Muirí agus an éimlid sna just lán Gaeltachta ag Céadaoin i Gaeltachta go an smáil. Agus tuigim bhfuil rathart mór an na cuasaí sin agus cumas léidir sa Gaeltachta ag na bíorthirí. Is cé mór an tosaí iad. Ach is cuasaí trí bhean an bhéarla a dhéanann an chuid is mór na bonmhúinteoirí agus meán bhúinteoirí ar fud na tíre. Thugmuid ar an bhunmhúinteoireacht mar hampa. De réir thuairascail an tríú figurí dhéanamh sa 8 déag, a bhaineann leis na bliantaí dhéanamh sa 3 déag go dtí dhéanamh sa 6 déag, ar leathanna chuig sa chéadú deartar. Tá ar dothaí maidir leis a Gaeltachta a bhfuil níos dúiltaí na insiúd don bhéarla do don mathematic. Is léir maith ar tharthaí leanaí sa Gaeltachta ó thuairisc an tríú figurí rud a seo sa bhíon dhéanamh sa 3 déag. Nuair a bhreithní figurí a gur Celia na fólama go maiid na Leabhair in 76 déag na Cathaoirleach in dhearnú meastarach áthú. Níl an daltan cin is tó a dhéanamh ag líon sontas a leanú sa Gaeltachta. Ar an leathanna cíorna deartar gur Celia an teagas agus na fólama níos lú na séasú ar an 28 déag na bonscalaní ar rinneadh meastarach ar an scal eile áthú. Dan tríomh sé chéarna, bhí 60 fan héad go maiid agus 2 fan héad anmhaid. Ach is údar imní an 28 fan héad. Mar atá againn, cin do na taithí atá ar an níosnú stádas do bhúinteoirí a tharlaigh nuair a gearradh siar a dúrastal ná gur gantam bhúinteoirí an nes. Agus go mbíonn scalaní ag dú le daoine ná bhfuil Celia
le honadíocht a dhéanamh. Seans mai mar sin go níos dúiltaí agus an head fiúlas gal eile. Is beag an tíontas ggólann leige sin sa bóras. Tá cuirteann na bon chéimení as neideachas bon scaíochta nahfuil mar an le cos 20 úr leig teagas sa Gaeilge ar ceir bliana i gceist antaí. Móide réithbíobse cocha sa réalta. Chiallaíonn se seo go mbeadh sé de Deanú go maith Muirí lá an chaid an Gaeilge bíochú Deanú na háirteisteanéireach a bhífa chaneal. As rud é nach mín tastal ran chumra le Deanú ach ag na scalamí Gaeltachta agus na Gaelscalamí, ní léir go mín an tiomatas céanna an na gcónaí don Gaeilge, agus tá sé sin forras a heagfad go háirithe gas na Muirí a higgin nachhfuil a gaid an Gaeilge féin th bháú bhairt. Tá ceist eitice an fásta nó. As rud é go bhain Gaeilge éigeanta agus go hága méú, tá dúlgus ar an spéith an teagas is fearr a chur ar foiil sa teamar ranna agus gan an Gaeilge agal a neit na leithíní. Tá sé thar an abhreanú a dhéanú ar eilúint na Muirí Gaeilge sa tíú. Mar a churas muid a bhanas muid. Tá sé de rúgus an na lei. I cheintú go mé léthirí ag cóil agus ag uairscéaltaí agus drámaí agus filíocht as Gaeilge sna bliantí bag amach dún. Dean an cóhardachas ó Fréine le achanine ar ó bonteachú le fór na Nollaig, an Erin, na scríbhneoirí, na fillí, na léarmhastóirí agus fógraíonn bhfuil sé seo. Léime an Loch le Muirí le fun agus le pléisiúr. Leabhar geasaí tús Fáilte chuig lehanana, bhí lánún rite agus buach a tá na gcónaí cos Locha. Deantar chuir síos ar na deacrataí ag an bhairt ar an ghuiré a táthú ar thabhacht a glunneadaíocha agus aithneáid achanine gréthe de híal féin an tú. Cúine le sin is cinneal dúan gan dúlacha sa leor ina neantar chuir síos ar andaithe a tá na gcónaí sa teantar cos Locha agus a mínar bonachú. An teangaí siimplí ach dúchas a go maith. Is leorí atá fáisteanna mar chead féin gan nála mar Gaeilge tá géirí tuairtrín leitríocht an chead dúr. Tá fáglar ag buna leathan mar chuidú agus ag dearúin leor. Ina cheanta sin tá go leor nachanna ag spot dúchas as Gaeilge ar chonad, agus beidir nach dros muinniu a bhhain go léithú a bhíní le canúintí eile é de hálas a chur ar an canúint vintin. Ar scarabí, tá mar cintear gur beag léithúir Gaeilge nach méor sásta eile an na stachaí Nollaig is cum a cén leabhar Gaeilge a bheige ná ag. Ó dheachar leor eil a bhí níos difriúla ná an lá, a tá sé sin deanta le leor Celia de Fréine an san Dara réir. Tá oscin gheithir chuig go lechanna antí, agus caiime áidhfuil gur sé dalí a go mí legan síos. Chuir an túairscéal síos ar híal distópach a néid a Dr. Béspéir an naí, agus ar bhanág leiste Emma a heigim nachhfuil síor se aici. Tá na Béspéir cruúthe mar nach ró an síl mar a tainneogaine ar inmhaithne a heilú, do bhhar fandéime agus achan éráide. An tean réid thugtar ar an síl sin. Deantar iirecht an dúilre, an néidir, an bheatha agus mínta an duine a cheantasú agus a chuineal fí smá. Múintear nach an gan a rá. Chuir an scíal ní deagach a ceir le orhhail go na dúsa ná stráid telefíse hasna ó na seaascadí bhfuil a prisoner. Ach mar a bunam is na scíalta sin tá go leor de dhréthe an tíd istópaí nach fada ó híal an léirú híal, mar a bhfuil se a tarlú hana fan. Má tá nachanna dúchas a Gaeltachta sa chead leor is Gaeilge ardbach a sa leor seo. Teangaí lom hasc a arann go maith gan chineal dón a bhfuil a síosa. Go maith lei sin tá fáglar nach gastar ar an léithir Gaeilge go rá vinnic, fáglar an léis, fáglar na géineolaíochta, fáglar na hobstatrice,
Neras go man bhfuil sé geiste an údar chuide dóiscrí má the be me sé rathí amála na teanna. Mar sin a cháirde trí bhrontanas jaasa Nollaig, fiúdaí héil, tá má ionta sésta iad a cheolún seo nach. Bud míle maithigh agus Nollaig ór waithig go. Banan an písín seo leis an géad lá a chahan Emma an Gaeltachta agus béisi ag studéir géan ólaíocht an tábhar a bheith á studéir aici. Tar éis scathamh thug méid córtha ar all organamh bricí buí faoi Dara an Coláiste il a gábhach. Las tíide faoi forthala le thurlár déanta de hílanna ar gachanna an túr chatha, ceann amháin acu ag seasamh de gach ceann de na seacht námh, laias, dearag, inniu aráiste, talmhaíocht buí, ólaíocht glas, technoliacht goram, polítíocht indigo. Bhí na mion ábhar ar nós na nálíonn agus na néanachtaí, bailíthe faoin gceann tideal ar eile, Violet. Bhí deisc riaracháin lonathe I lár an orthala, taobhthír de sin rinn na tílanna I pasáistí éagsúla de réir dacha. An pasáiste dearag á leanúint agam, bhain méid doras sféar go linne amach around na focail dámh leish I dló air. Os glío an doras Rome. Taobhthír de bhí fáiltiú ará tílanna ar gachanna éagsúla dearga ag sní wai. Lean méid an ceann phlean dearag, gur chris méid doras sféar go linne ará ranóg na géan ólaíochta bracha air. Os glío an doras sin Rome freisin, agus is teach liom hic seomra beag ar ga béasa nach rá duine ná deoraí le feiceáil an. Ocht nesc a bhí sa seomra, iad socraithe I leath charcail mór himpel ar ordáin. Os a gcóir amach ar thaobh deas an ordáin, bhí deisc agus caithear an olamh, agus scáileán taobhthír daobh siúd. Maidir le deisce na Galistánach, bhí anam gach duine ar taobh cléidí, agus dordánaí séad glas ar an taobh deas. Bhrannaigh méid ar anamnacha mo chó Galistánach, Francine, Ludmilla agus Gerta anamnacha na Galíní. Tuigú am an sin an fág go raibh an trúr céine go mór le chéile an tróna roimh ré. Faoi mar a dúirt Lucas, bhí sé an ranaithe den cuasa sin freisin. Ben, Stuart agus Górán anamnacha na muchalí eile. Bhí mo gasc féin lonithe ar dheis, an ceannab ide ón doras. Sulla I bhád os glío an doras agus is teach leis an trúr chalíní. Rinne méid iirecht rud a cinnt cliste ará. Táirí méid orm go raníú méid an cuasa seo in éon dí libse, lig Gerta grágaíl góra astaí, scaoil Ludmilla osna, má deirtú lomé ar sa Francine. Ní hamháin go raibh an trúr acu tar éis airí cordú le na chéile, ba léir go raibh Francine tar éis an bheirt eile a dhíon teagas go mo chuine, a ná lé ar a suaimhnas thugam a lámh leacha ar mo gasc eici bhrannaigh sí sa dá thúil orm. Gur míle maith. Uascail buach ó láfartaí go luath. Deis sé, níor thola sé an ghaí, níor thola sé an nearan. Déirí buach ó láfartaí go ciúin. Bhí a chéile mrá rite ina calla go fáil. Ní raibh sé géirí rite bháscailt. Shiúil sé non go dtí an inneog. Dach sé mothair an Loch. Éirí na gréine bhí an. Bhí an lá galú. Tháinig sé an Loch bhí tholas na máideanna. Bhí an Loch faoi thuamhnas. Tháinig sé duilleogas a Loch agus críomhathe crinn,
a lehead de ihe, a lehead de sterm. Wel an bad ar anchor go fáil a dúirt sé leis sin. Bhí agla na méo. Ráite a mahar ball le fáil má. Cháirí a bhanan san leabha. Tá muid beag go fáil a dúirt sí, buíhis de dhé. Tá muid beag go fáil a dragars buach, buíhis de dhé. Hí sé ar a leabha in aca lehi. Níor wascail mé hu. Níor wascail a dúirt sí. Bhí ihe chorach agad a dúirt sé lehi. Bhí ihe chorach agin beirt a dúirt sí leis, a lehead de sterm. Ní ró drach aimtir mar sin agin le tamalt. Bhí drahíthe agad mar gheallar na drogaí a dúirt buach go ceine de lehi. Hás rite, bhí sí turse. Níor chadal sí go máid. Lúir sí sa deireadh agus lúir sí go ciúin. Bhí drachíthe agam mar gheallam na drogaí agus mar gheall ar an sterm. Dúirt an doctor lom go méo drachíthe agam. Dúirt sé go méo drach lethe agam fásta. Ach chanach mé sláán ón ihe réirs, buíhis de dhé. Hannig a dúirt buach, hannig tú sláán ón ihe réirs, buíhis de dhé. Mar sin tá chun cúpla focail aráis mar gheallar an leabhar déanaí ó chlóléan na Gaeilge. Teadal an leabhar seo ná ó Muirí a go Camarí, drámaíocht agus taibhhealaíon na Gaeilge fé chabadal, agus is iad éadaoine bhfuir a thuirta, Róisíní Haribhí agus Pádraig ó Lícháin na Hagurthóirí. Mar sin cnósach eistí léanta tá sa leabharsa agus tá trí ranógan. Eistí taide fuairmiúlatá sa chiad ranóg sin taide agus tráchtaireacht. Sa tar na ranógan san, compántais cleachtóirí agus cleachtais, clois mi dóghine tá gníomhach mar cleachtóirí an ngort na drámaíocht na Gaeilge. Agus sa tríú ranóg, spot tholas ar thogra, léan cleachtóirí léirú nó thogra eolas le. Mar sin chun blaise beag don séhar sa a thuairtíomh, léthe mé gute beag inis as an ré a bhrá, mar sin deir na Hagurthóirí. Sé ar mian ná go gurí go bhfuil pléite an sa le thóirí is smaoinemh go leathan ar scéal na drámaíocht na Gaeilge, agus tá súlagan bhfuil cóirí bóthir chuir fálagan, a chur ag scoláirí, micléin, tagascóirí agus cleachtóirí i fisrú faointí taide il chinálacha, agus go ngníosófaríad le tuairt fé haide iad féin. Tá súlagan freisin go raig an leabhar a bhaim ar chuoine ar bhain na saolaíochta agus go méid spreaga agus misnú ann dá locht éigse. Mar sin beag an leabharsá a riilsiú go lua ag chlóléan na Gaeilge bígí a fearamachta. Gur maith agah. Sé mar maithe a cháirte is mis padar ó Muirí ó Ollscoil Aberystwyth, agus in éanacht le mo Choglaiche chuigh me Galilei agus rinne na Conagáil ó UCD tá mé mo choagadthir ar an idir fíormheasta cóir taide. Scear go bhaidseofar agrán na bliana seo go chóir taide, sé sin agrán na seacht, agus cuim sin aistí an agrán seo réimsí éagsúla go léon leathan na Nollaig. Bei chuig alt in agrán na bliana seo, alt le mí hamacrá ar híthar haigi chianáin agus turas na Níorlaí chun na Roimhe sa 710. Alt le ben ó Celia a bhreanas ar martas teanga i le na Gaeilge ó 2008 go dtí 2008. Alt le Christine Chahasaí agus TJ ó Celia faoin toméidechas ar bhanscoile. Agus alt le líiseach ní choisteile agus filiocht camlath eolas faoi trácht eici. Agus goin chéadúid i riamh fáilteofar aiste i Gaeilge na Halban in cóirtaide im Bliana. Alt le Nathaniel Harrington ar nulitriacht na Gaeilge Albany. Agus le na choisteanna ar fad bei seacht léirmheas ag údar éagsúla san agrán COMHAR. Inis agus obair ar agrán na bliana seo nach mór thart, is cear go mé héanagus mo Choglaiche ag tosúiríist ar géad agrán eile. Mar sin is scolarí na Gaeilge, bígí deagháilinn agus bígí thugann mar is sé tús bhí feabhra an sprocháta le haidh an chéad agrán eile go chóirtaide. Idir an dálín bích Nollaig mhór wathagaí.
Well, sin é a chairde tá censcríb a buinte maithagainn, tá muid beagnach ag deireadh na hócaide. A sulas scail muid bhfuilm cúpla focail buíthis eile a rá agus inéirí seo is an mochrí amach a deireadh le Ellie seo agus Jennifer Gorston an bheirt tá I mun cuairmí cór go garamúil bhfuilm a rá na bheita muid a bheith in an féimú charbí gan a gcuid ibre siúd tá an bheirt acu go hintach ar fad I mun a gúrim. Mar géarna bhfuilm ahantas a thuirt de bhfuil mhórdchóir an dram Jonach a tá tíbhír de gachrod a hagan ón stabla airí foilsitheoireachta seo. In aineann mar an deacrachtaí agus go leor míthuiscintí ó am go chéile is siad an dram seo is mó a tá freigrach as cór a choinneal sa tiúil agus tar muíos tuilte acu lig. Well, sin é den blion seo, sé marí go méid Nollaig mhór waithegah agus gur a goideata chéile go feisiciúla bheits muid an chéadar eile a méid seolú do háirbí ag cór. Slán agah.